Ar ddechrau pob un apwyntiad, dwi yn cyfarch nhw yn y Gymraeg, a hefyd mae yna llawer iawn o bobl sydd eisiau defnyddio fi i gwneud yr apwyntiadau yn uniaith Cymraeg. Felly dwi'n gallu cofrestru babanod efo nhw, sydd yn amser hapus, a hefyd mynd trwy cofrestru marwolaethau. A dwi'n weddol lwcus hefyd, dwi'n cael priodi pobl yn y Gymraeg. Felly, da ni yn hoffi bod mwy o bobl yn dod ato ni ac yn gofyn am y wasanaeth. Mae yna lot o bobl, enwedig pan maen nhw'n cofrestru marwolaethau, sydd mor falch bod nhw wedi cael gwneud o yn eu iaith cyntaf a trwy gyfrwng yn y Cymraeg hefo fi, achos mae o'n wneud cyfnod hynod o anodd yn haws iddyn nhw a hefyd yn fwy ddealladwy, achos mae yna lot o bobl ddim yn dallt y terminoleg neu ddim yn gyfforddus o gwbl. Dwi'n gweithio gyda'r adrannau i sicrhau bod ni'n cydymffurfio â safonau iaith wrth darparu gwasanaethau, a dwi'n hybu'r iaith yn gyffredinol yn y cymuned. Da ni'n sicrhau hawliau i pobl defnyddio'r Gymraeg trwy wneud yn siŵr bod mwy o gwasanaethau rengflaen ar gael yn llawn yn y Gymraeg, trwy recrwtio, hyfforddi a jyst gwella'r gwasanaeth sydd yn bodoli yn barod. Da ni wedi gweithio'n galed i wneud yn siŵr bod gwasanaethau rengflaen yr un mor hwylus i siaradwyr Cymraeg. Bore da, Sian sy'n siarad. Mae'n ei posteri dwyieithog dros y swyddfa i gyd dros y cyngor, ac hefyd laniad sydd dweud bod yna siarad Cymraeg ar gael, ond hefyd mae yna groeso gynnes i pawb yma yn y swyddfa a bod ni'n cyfarfod pawb yn ddwyieithog. Mae gen i hawl.